Wewe uronsa akaguvu, kora, kora, murime rero, mwimbure byinshi, mujye mu mashyirahamwe, ya mashyirahamwe koperative, muyateze imbere. Twarumvise muri Bujumbura, twarumvise uburorero bwiza, n'umukuru w'igihugu yaratubwiye ko hano muri Bujumbura hariho amashyirahamwe amwe amwe ameze neza cyane. Turabakeje na twebwe twese turabakomera. Mubandanye rero mutera imbere, ayo mashyirahamwe abe menshi, mwimbure, murime cyane ibintu bitandukanye, mwimbure, kuko muzogenda mwimbura byinshi niko ifaranga ry'Uburundi rizogenda riduza agaciro, kuko ifaranga ry'Uburundi rishigikiwe n'ibikorwa. Uno munsi aho tugeza ifaranga ry'Uburundi, agaciro karyo karakomeye. Mugabo ugiye kuja muri ibyo biharuro by'abazungu bo bakoresha kugira ngo badusubize hasi, kugira ngo bamwe badukeregerako, natwe tubabwira tuti: "Oya, ayo madolari murashaka muyareke, mugabo twebwe tugwize umwimbu, mutureke, muduhe amahoro, dukore tugwize umwimbu." Ibyo byonyene, ya mahoro batubwiye, wa mutekano, tuwuvyaze rero ibikorwa. Mwumvise ga yemwe? Ariko ibikorwa vyiza, kuko ibikorwa vyiza nivyo Imana yadutumye muri kwa kugwiza umwimbu, kugira ngo abadukomokako bose bazobeho neza. Rero duhaguruke, duhaguruke, dukore, dukore neza ibikorwa Imana ishima, kugira ngo igihugu kibandanye gisasagara, kivugwa mu makungu. Muribuka ko badufatiye ibihano, ariko mwebwe Abarundi, twebwe Abarundi twese twararahiye tuti: "Twebwe tuzobanira tubaho, kuko Uburundi ni ubw'Imana." Imana yarafashije ibintu, ahubwo umwimbu uragwira, turubaka byinshi, kubera ko Imana, ya Mana twashize imbere, yatubaye hafi. N'ubu tubandanye, ya Mana ntirahinduka kandi izohinduka. Tubandanye tuyisenge, natwe tubandanye dukore neza, tuyigororokere. Nta kundi, nta kindi, ibindi bizoca bigenda neza. Mu gifaranga ry'Uburundi ntitumanura agaciro, kirazira. Ahubwo tubandanye turidugiriza agaciro mu bikorwa no kugwiza umwimbu.